ХӀай сан Ӏеса ваша, хьо хӀаллак хӀунда во ахь? ХӀай сан Ӏеса ваша, АллахӀан тӀе вола, Цо тӀелоцур ву хьо. АллахӀе дохко валий, тоба де, Цо къинхетам бийр бу хьоьх. АллахӀе гечдар деха, Цо гечдийр ду хьуна. ХӀай сан Ӏеса ваша, хьо хӀаллак хӀунда во ахь? Хьо хьийза хӀунда во ахь? Хьо гӀайгӀане хӀунда вожаво ахь? Хьо зе хӀунда войу ахь? Ирсан неӀарш хьайн дӀа хӀунда къовлу ахь? Къинхетаман неӀарш хьайн дӀа хӀунда чӀогӀу ахь? Къинхетаме а, къинхетам беш волчу АллахӀах дӀа хӀунда уьду хьо? ХӀунда? Хьенан дуьхьа? Хьенан некъан дуьхьа? ХӀай сан Ӏеса ваша, АллахӀан тӀе вола, Цо тӀелоцур ву хьо. АллахӀе дохко валий, тоба де, Цо къинхетам бийр бу хьоьх. АллахӀе гечдар деха, Цо гечдийр ду хьуна. ХӀай Ӏеса хиларехь самукъадалар ду моьттуш верг. Иза иштта дац хьуна, валлахӀи, харц ма кхетта хьо, чекхдолуш самукъадалар ма ду и, цунна тӀехь дохковалар а, тӀаккха жоьжахати йогӀуш. ХӀай Ӏеса хиларехь ирс, кхиам бу аьлла хеташ верг, хьажийцӀийн делора харц ма ву хьо. АллахӀ цхьаъ веш волу стаг цкъа а АллахӀан Ӏеса хир ма вац. ГӀайгӀанан а, сингаттаман а лар, Ӏаткъам цуьнан дага тӀехь гучудолуш бен. ТӀаккха хьо Ӏеса хилча, хьуна гӀайгӀа, сингаттам ца карийча хьайн дага тӀехь гучудолуш, хьайн дог даллий хаалахь. Цундела хьайн дагна велхалахь. Я АллахӀ, тхан дегнаш дийна латтаде ахь. Хьуна хьо Ӏасаллин чу вуш карийча, цул тӀаьхьа хьан дага тӀехь гӀайгӀа гучуйолуш яцахь, хьуна хаалахь хьан дог делла хилар. Массо а тайпа таӀзарш, Ӏазапаш, бекхамаш дуьссур ду цунна тӀе, цунна хаа а ца хууш. Бакъдерг къаьстича, массо а къайле ма-ярра гучуйолуш дийнахь, чӀогӀа дохковаларна хьайн пӀелгаш куьйгаш дуур ду ахь. Хьан куьйгаш дуур ду ахь АллахӀан муьтӀахь хиларехь айхьа йинчу ледарлонна гӀайгӀийна. ХӀай сан Ӏеса ваша! Сан Ӏеса ваша! Хьо Ӏеса хилча, хьуна хаа деза АллахӀан тӀамна кӀел хьо воьдуш хилар. Цуьнца тӀом бан ларор вуй те хьо? Сан Ӏеса ваша, хьо зе вайина ахь. Вухаверза, тоба де, тоба де, паччахьо хьо хӀаллаквале. Тоба де, паччахьо хьуна эскарш вовшах тохале. Цо хьуна кхерам тосуш аьлла хьуна: тхо кеста бекхам бан тӀедоьрзур ду шуна, хӀай ши тайпа. Тхо кеста бекхам бан тӀедоьрзур ду шуна, хӀай ши тайпа, адамаш, жинаш. Сан Ӏеса ваша, хьоьга АллахӀаца тӀом балур ма бац. Цуьнца тӀом бан ларор ма вац хьо. АллахӀан Ӏазап лалур ма дац хьоьга. Цхьаъ бен боцу сацам хьоьгахь бу, хьан карахь бу. Хьо кӀелхьарваккха цхьаъ бен боцу некъ ахь муьтӀахь хиларна байракх айяр ду. Хьо муьтӀахь хилар ду доллу хӀума хууш волчу паччахьан, ахь тоба дар, хьо кхетар, хьо хьекъале вар, хьо юхаверза, ахь ала: «ХӀай сан Дела, сайн зулам дина-кх ас, гечдехьа суна, баккъалла а гечдеш верг а, къинхетам беш верг ву-кх хьо».